Dur. Aduh, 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 aduh. Dur. Dur. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Mager, guys. Dur. Apa kalian nyacel kone, jo, sanggup pada biasa. Cè' tabung, kena. Ada warung Nippon kol 11 sore. Pokoknya cè' kastana kaè, kotor nyawer ngabi' 5 juta, Kak. Lemah. Musuhna kena musuh bunda, Bu, Jo. Ini orang mandu, Bu. Salah apa tak apa, apa kok tandu, Mas? Apa jelas dari mata ada hubung? Ini kedua orang mandu apa, nah? Angèn, angèn, wah, wah, naong, rè, aku. Mon buka buku polè. Sing tebak dina, oh, boleh. Nah. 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 Oh. Oh. Terobos, ri. Sing nyang, ya? Hah? Ya, kok celanaan. Cek, cek, ini jero. Ini Suzuki. Ya, Jong. Oi. Bâdâ skip. Yut. Dur. Dur, menjadikan dur. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Sini aja. Dimban sè rajâ duwâ' ro bâdâ, Dim, juwâl ka pasar. Apa yo bura ajân? Iya, Pak. Orèng ghi' palèng lèng. Dur. Ta' mèlo polè din Bah Heri. Bah Heri, api neraka. Dur. Dur. Aduh, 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 aduh. Dur. Dur. Anu, to, arè lombion pun, to. Iyâ, arè 80 kawan. Ini coba di semil, dia. Bisa semil, sè harus noro'. Ah, jadi semil, sè kakè noro' 26.